Шупашкар районӗнчи Тутаркасси ял тӑрӑхӗнче хӗлӗн-ҫӑвӗн пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерме шутлаҫҫӗ. Пӗлтӗрхи ҫулталӑк вӗҫӗнче кунта ҫӗнӗ йышши теплица комплексне хӑпартма тытӑннӑ. Пирвайхи хӑяр-помидора хӑҫан тутанса пӑхма май пулӗ, кун пирки пире унта тӑрӑшакансем каласа кӑтартрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкар ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ хальхи технологипе хӑпартакан теплица республикӑра пурнӑҫа кӗртекен чи пысӑк инвестици проекчӗсенчен пӗри шутланать. Ҫӗнӗ панча 22 гектар ҫинче пулӗ. Проект хакӗ 6 миллиард ҫурӑ тенкӗ. Ӑна пурнӑҫа кӗртме патшалӑх та тӗрев панӑ. Ҫапла Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви 5 миллиард ытларах тенкӗ уйӑрнӑ, палӑртрӗ тунӑ ӗҫсене пӑхса ҫавӑрнӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Хальлӗхе никӗсне хывма ӗлкӗрнӗ. Малла кӑшкарне хӑпартмалла, унтан тӑррине витмелле. Ҫӗнӗ технологисене тӗпе хурса ҫӗкленӗрен газ, шыв, электроэнерги перекетлеме май пулӗ. Комплексӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ 2019-мӗш ҫул вӗҫӗнче хута кайӗ. Енчен те мӗнпур палӑртса хунӑ ӗҫсене пурнӑҫа кӗртсен халӑх валли 280 ытла ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Теплицӑна хута ярсан вара пахча ҫимӗҫе ҫулталӑкӗпех ҫитӗнтерме май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев.